Ma generell ass et nommet verseet, fir d'Schëffer ze schléisen, dat heecht entweder vum Uwerwasser an d'ënnerwasser ze beförderen, bezeungsweis vum ënnerwasser an d'Uwerwasser ze beförderen. Dat kom eben mat der Kanaliséierung eigentlich vun der Musel, huet den dun ja eigentlich Staustufe gebaut wie Trapen, fir eigentlich de Schëfsverkeier iwwer ganz Joer iwwer ze garantiieren. Weil virun allem am Summer bei niedrigch Wasserperioden wär dat oni Staustufen einfach net méiglech. Fir d'Biersschléisung mussech de Schëfsführer per Funk bei Meldeschëld hei op der Schléis mellen. De Schléisbeamten setzten dann doriwwer Kenntnis, wéi e vir geht, bezeungsweis iwwer de Stand vun der Kummer. Dann kënnten eigentlich op d'Schléis durchgefuer, a bei Gréng Dirfen dann eraffueren. Sobald an d'Schléis eigentlich chlor ass an de Schëfsführer mat segem Schëffe rangefuer ass, mussssen Vier an Hanne festmachen. An sobal en der fest ass der kënne mir ufennken, da fuere mé Di ënneg Paart zou. Die ewech Paart, die gët e bëssen opgefuer, do kann an d'Wasser ënnen duerch raläfen. Du hast noch e klengen Drempel fir d'Stremung bëssen ze brierchen, dats d'Schëff virun allem die kleng Yachten oder so net zeréck gedréckt gin oder net grad so an der Stremung draleiien. An der fëlzeg Kummer Loes, Paart geht auch immer méi an d'Lut, fir méi Wasser raläfen ze losen. Sobald Schëft an Uwen ass, da fir d'Paart Rof eigentlich an de Bodem. Wann der Gréng krit, da kann en rausfueren, mecht lass an firt fort. Bei der Dallschléisung as du sech genau zelch wie bei der Bierschléisung, den Schëfsführer den meldt sech iwwer Funk hai op der Schléis. Den Schléisebeamten setzten dann doriwwer Erkenntnis wie d' Kummer steet, bezeungsweis wéi muss 4 goen. Da kënnten neben op d'Schléis duergefuer, an sobald Signal gering ass Dirfen eraffueren. Beim technischen Deel ass et so, sobald eben d'Schléis gering ass Dirfen eraffueren, dat geht just wann d'Seel läit, d'Fangseel ass do fir do, falls e Motorschwet wie oder e Seel gif während der Schléisung reissen, dats d'Schëft eben net an Paart rennt, méi do opgefangen wird. Sobald dann an der Kummer festleit, 4 an Hanne fest, gëtt die ewech Paart zougefuer, an dann ginn ënnen an der Paart ginn 2 Schützen opgefuer, sodass d'Wasser eigentlich kann ënnen zur Paart rauslafen. An der wann d'Schëff ënnen ass, geht die ënneg Paart op, gëtt im Gréng stalt, kann rausfueren a gut ass. Nieef der Schléis hummer natürlich schon nach d'Vieranlag. D'Vieranlag besteet aus 2 Sektorviren, die sind eigentlich do fir de Wasserstand ze regelen. Wir mussssen e konstante Pegel, Uwerwasser sowie Ënnerwasser halen, fir eigentlich der Schëffahrt en Deifgang vun 3 Meter zu garantiieren, Wanter wie Summer, an dat passéiert eben mat der Vieranlag. Das lo so, eben das nieef der Vieranlag hummer nach Kraftwerk mat enger Maximalleichtung vu 7,8 Megawatt, déi ginnerrecht bei engem Debit vun 165 Meter Kubik ze kommen. An alles doriwer raus, da fängt eben d'Steuerung vum Sektor wie anzugreifen an evakuiert eigentlich Wasser.